Maiv tias kom koj txiv neb thaij, koj Maiv no nej tsis thaij li os. Yuav tuaj saib neej saib tsav tus txiv pom zoo mas, txhob tias kuv pais koj puas txog kuv txiv mas, nej txhob hais tias koj los tuaj ua Pom ua, pom niam pom txiv yog, pom lawv muaj niam yau, pom niam yau nej ces los pom txiv tuam nej koob tuam nej koob los mus ces pom yawg koob yawm koob. Nej pom niam pom txiv, tej no ces nej cia tias pom tij neej tsa ceg kiag xwb. Yog nej tias tij xav ve lav los koj mam ua tug Peb cov tij mas cov no, peb tij kawg nkaus li, peb yuav ntev haiv. Yog tias tiag mas twb yog uas tij Koj siab, koj siab, koj thaij, koj thaij. No. Tab lauj kiag no, tus tub kiag no. Ua ib tug tiag thiaj tau zoo na. Cia siab rau koj txog. Lub no hnyav kawg hos. Hello, neeg ntxoov nyaj thiab ne. Peb tuaj mus ua neej Tuaj no mus tab sis rov qab tas. No lub kawm ne.